deja todo atrás. Todo el mundo baila lo que bailo yo. Soy como una olla a punto de estallar. Soy como mi abuelo, todo corazón. Ven a conocer lugares nuevos. Hoy descubrirás cientos de inventos, 1000 aventuras por vivir. Ta ta tararira, ven conmigo a bailar. Pa pa para pa, ven conmigo a bailar. Pa pa para pa, ven conmigo a bailar. Nos vamos a divertir. Tra tra tararira, ven conmigo a bailar. Pa pa para pa, ven conmigo a bailar. Baila el pompoporín. Ven conmigo, bailaremos mi canción. Ven conmigo a bailar, pa pa para pa. Ven conmigo a bailar, baila el pompoporín. Ven conmigo, bailaremos mi canción. Leer en los días de lluvia. Está lloviendo un montón. Está lloviendo un montón. ¡Qué rollazo! ¡Qué rollazo! ¡Golpe de karate! ¡Toma! ¡Sí! ¡Ay, qué daño! ¡Qué cabeza más dura tienes, Maruko! ¿Qué estás haciendo, bruto? Podéis hacer daño a alguien si seguís jugando así dentro del aula. ¿Y qué vamos a hacer? Está lloviendo, así que no podemos salir al recreo. Pero eso no significa que podáis molestar No a los estamos demás. molestando a nadie. ¿A quién ¿Qué estamos está molestando? pasando aquí? Comprendo que os sintáis mal por no poder salir a jugar al patio por esta lluvia, pero es muy peligroso ponerse a pelear dentro del aula. Te lo dije. ¡Porras! Cuando no se puede salir fuera a jugar es un buen momento para leer. Me parece que va a seguir lloviendo durante todo el día, así que quiero que leáis un libro y escribáis una redacción sobre él, ¿de acuerdo, chicos? A mí no me importa leer un libro, pero lo de escribir una redacción es un rollo y no sirve para nada. Es verdad. No es nada divertido leer si tengo que estar pensando en lo que voy a escribir después en la redacción. Espero que por lo menos haya algún libro interesante en la biblioteca. Ah, Noguchi, ¿tú también has venido a buscar un libro? Ujú. Pero creo que llegáis un poco tarde. ¿Qué? Oh, todos los libros interesantes se los han llevado ya. Como son los deberes que nos han mandado, han venido todos corriendo. ¿Qué vas a hacer tú, Tamae? Mi madre me compró un libro el otro día, así que supongo que me leeré ese y así no tengo que buscar otro. Eso, le pediré a mi madre que me compre un libro. Hasta una tacañona como ella me lo comprará si le digo que es para hacer los deberes. No y no. ¡Pero es para los deberes! Aunque sea para los deberes, no hace falta comprarlo. Ve a la biblioteca del barrio y ya está. ¿Qué? Allí habrá más libros que en la biblioteca del colegio. Oh, Maruko, ¿a dónde vas, pequeña? Voy a la biblioteca a buscar un libro. ¿Y vas a ir sola a la biblioteca? Creo que será mejor que te acompañe. ¿De verdad, abuelo? Pues sí que es grande. Seguro que aquí encuentra un libro chulo. Sí. ¡Ah! ¡Un libro de cocina francesa! En el colegio no tenemos libros como este. ¡Hola! ¡Qué buena pinta! ¿Pero qué es esto? ¡Bleh! ¡Son caracoles! ¿Se comen esto? ¡Qué marranada! Maruko, ¿ese es el libro que quieres llevarte? ¿Eh? Ah, no, este no. Voy a seguir buscando. Abuela, ¿puedes dejarlo en su sitio, porfa? Sí. ¡Oh, qué buena pinta! ¿Es que no hay ningún libro interesante? No sé si voy a poder decidirme. ¡Ah! Ese libro es tan finito que seguro que me lo termino enseguida. ¿Qué? ¡Tú! ¡Espera un momento! ¿Fujiki? Estaba a punto de cogerlo yo. ¡Eso no es justo! El que primero llega se lo queda. ¡Vuelve aquí!
Fujiki, ¿has escogido ya un libro? Sí. Es un libro muy delgado. Ajá. Seguro que te lo lees enseguida. Me parece que ese libro trata de un murciélago cobarde que revolotea entre los pájaros deseando formar parte de un grupo en el que no lo quieren por ser diferente. ¿Un murciélago? ¡Qué mal rollo! Ay, ¿dónde se habrá metido el cobarde de Fujiki? ¡Oh, Sakura! ¡Qué raro se me hace verte paseando en un lugar como este! Nos han puesto de deberes escribir una redacción sobre un libro, así que no es tan extraño que nos encontremos en la biblioteca. Oye, ¿te vas a llevar todos esos? ¡Claro! Si no, ¿para qué los he cogido? ¿De verdad? Algunos de esos libros parecen muy interesantes. ¿No podrías dejarme alguno a mí? No puedo hacerlo ni aunque me lo pida una compañera de clase. ¿Y por qué no? Voy a escribir sobre el que más me guste de todos. Es muy emocionante. ¿Qué? ¿Vas a leerte todos esos libros? Como delegado de la clase, tengo que hacerlo para ser un alumno ejemplar y brillar en el firmamento. ¡Oh, qué duro es ser el delegado de clase! En fin, buena suerte. Parece como si el tiempo pasara más despacio. ¿Qué haces? ¡Abuelo, despierta! ¡Vamos! Maruko, no quiero más pollo, gracias, bonita. Todavía estás medio sopas. Atención, por favor. La biblioteca cerrará dentro de 5 minutos. ¿Qué? Por favor, Todavía no he asegúrense de encontrado olvidar ningún objeto personal. libro. A ver. Bueno, este servirá. Sakura. ¡Ah, Noguchi! Van a cerrar la biblioteca. Más vale que te des prisa. ¡Hasta luego! Pero... Maruko, ¿has encontrado un libro? Supongo. Bueno, menos mal. ¿Qué? ¿Nos vamos? Asegúrense de no olvidar ningún objeto personal. ¿Qué te pasa, Maruko? ¿Por qué pegas esos gritos? Me has asustado. Es que me he leído el libro hasta el final, pero la historia no ha terminado. ¿Eh? ¿Qué quieres decir? Continúa en el siguiente volumen. ¡Anda! Este es solo el primer volumen. Claro, no ha terminado la historia. ¿No tienes la segunda parte? No sabía que tenía 2 partes y solo me he traído el primer libro. Cabeza hueca. ¿Qué hago, hermana? No puedo escribir una redacción que hable sobre la mitad de la historia. Eso no es problema mío. Es culpa tuya por ser tan despistada. Oye, hermana, ¿tú te has leído este libro? Es Ana de las Tejas Verdes. Cuéntame cómo termina, por favor. Hace mucho tiempo que lo leí y no me acuerdo de nada. No puede ser. ¡Mamá! ¿Qué pasa? Estás armando un jaleo terrible y es hora de irse a la cama. Mamá, ¿tú has leído Ana de las Tejas Verdes? Oh, creo que me lo leí cuando era pequeña. Dime cómo termina. ¿Cómo termina? Pues no lo recuerdo bien, la verdad. Creo que al final ella se hace profesora. ¿Tú lo sabes, abuela? No, hija, en mis tiempos no leíamos esas historias extranjeras. Vaya. ¡Ey! ¿Y a mí no me preguntas, Maruko? ¿Tú sabes cómo termina? No, ni idea. ¡Ay! ¿Cómo voy a escribir la redacción? Al día siguiente... Oye, Maruko, ¿cuál es el libro que has elegido tú? Pues Ana de las Tejas Verdes. ¡Hala! Esa es una historia muy bonita, ¿verdad? ¿Qué? ¿Has leído ese libro, Tamae? Me encantó. Los personajes de Ana y Diana son como tú y yo, ¿no te parece? ¿Qué? Sí, son clavadas. Debería haber llamado a Tamae para preguntarle cómo terminaba la historia. Es verdad que tengo la cabeza hueca. Aunque la historia de Matthew me dio muchísima pena. Yo quería que acabara junto a Ana. ¿Qué? ¿Es que no acaban juntos? ¿Qué? Sí. Pero por lo menos Ana y Gilbert al final acaban juntos. Es muy bonito. ¿Qué? Sí, claro. Maruko.
Maruko, me parece que no te lo has leído muy bien. ¡Qué situación! Yo no sabía que pasaba eso. En mi redacción, Ana manda la porra a Gilbert porque le huele el aliento y vive feliz con Matthew en un apartamento que les toca en un programa de televisión. ¿Qué voy a hacer? No me da tiempo a reescribir la redacción. Bueno, es el momento de que alguien lea su redacción. Vamos a ver... ¿Qué hago si me toca a mí? Por favor, que no me elija a mí. ¡Que no me elija a mí! ¡Yo! Adelante, Maruo. He leído 5 libros y quiero compartir mi redacción en la que hablo del libro que me ha parecido más interesante y explicar por qué. ¡Buf! Menos mal, cuando pido un deseo con todas mis fuerzas siempre se cumple. Y eso es todo. Muy bien, muchas gracias, Maruo. Y la siguiente redacción será la de Sakura. Por favor, léenos tu redacción. ¿Qué? ¿Por qué tanta crueldad? ¿Por qué tengo que ser yo? Maruko. Si lee su redacción hará el ridículo, pero también lo hará si no la lee. Lo mejor hubiera sido decir que no había hecho los deberes. No toques mi goma de borrar. ¿De verdad? ¡Vaya! Hermana, mira esto. ¿Qué quieres? Mira, fíjate en esto. Aquí pone cómo hacer un hechizo. Dice que si escribes tu deseo en tu goma de borrar y no dejas que nadie la toque hasta que se gaste, tu deseo se hará realidad. ¿Eh? Oye, esa revista es mía, ¿verdad? Bueno, sí. Acá es genial, solo con una goma. Espera un momento. ¿Por qué siempre coges mi revista sin pedirme permiso? Porque no es importante. Sí que lo es. Cuando tú lees mis revistas, llenas las hojas de migas de galleta, cochina. ¿Qué? ¿Estás alucinando? ¿De verdad? ¡Vaya! Ay, yo ni siquiera la he leído todavía. Espera un momento. Solo la página sobre la goma de borrar, por favor. No, Maruko, cuando yo haya terminado. Es hora de cenar. ¡Oh! ¡Dejad de pelearos, chicas! Seguís queriendo que os lleve al centro comercial de Shizuoka este domingo, ¿verdad? Y queréis ver la exposición de fotos de vuestros ídolos. Entonces portaos bien. Piénsalo, Sakiko. Hideki te espera. Hideki odia a las que son tan tacañas como Sakiko. ¿Cuándo he sido yo tacaña? Oh, Sakiko, ¿te has resfriado? No, es solo un poco de tos. ¿Seguro que estás bien? Sí, seguro. A mí no me lo parece. Será mejor que no vayamos al centro comercial y descanses. ¿Qué? Ni hablar. Yo quiero tomar un menú infantil en el restaurante del centro comercial, abuelo. Estoy perfectamente, de verdad. No me gustaría que te pusieras peor por mi culpa. Os llevaré cuando Sakiko se haya recuperado del todo. ¿Qué? ¡Uy! Con las ganas que tenía de ir es por tu culpa, hermana. Eres lo peor. Al día siguiente... ¿De verdad? ¿Un hechizo con una goma? Sí, y decían que funciona muy bien. En la revista salían los testimonios de personas satisfechas que habían probado el hechizo. ¿Y qué clase de deseos habían pedido? Pues es que no lo pude leer todo porque mi hermana me quitó la revista antes de que terminara. Es odiosa. Le pedí que me dejara terminar solo ese artículo, pero no me la quiso dejar ni un segundo más. Oh, Maruko, ¿esa de allí no es tu hermana? ¿Qué? No puede participar en la clase de gimnasia. Vaya. Estás preocupada por su resfriado, ¿verdad? Sí. ¿Oh? Maruko, ¿eso que has escrito en la goma de borrar es un deseo? ¿Qué? Sí, algo así. Espero que se haga realidad. Sí, gracias. Me esforzaré al máximo para que nadie la toque. Sin embargo... No tengo. ¡Déjame tu goma de borrar! ¡Ah! ¡No la toques! ¿Qué te pasa? ¿Ocurre algo por ahí?
Se me ha olvidado la goma de borrar y quería usar la de Sakura, pero es un egoísta y no me la ha dejado. ¿Egoísta? ¡Sakura es una egoísta! Silencio todos. A ver, Hamaji, no deberías llamar egoísta a tu compañera, ¿de acuerdo? Vale. Sakura, tú deberías ayudar a tu compañero cuando tenga problemas. Sí, lo siento. Maruko. Maruko, creo que lo mejor sería que guardaras tu goma. ¡Buena idea! Lo siento. ¿Es que tienes algún problema conmigo? Maruko, tu goma. ¿Qué? ¿Eh? ¿Qué te pasa? Solo la iba a recoger del suelo. Estás chiflada, Maruko. Maruko. Vaya día, por fin estoy a salvo en casa. Maruko, ¿me prestas tu goma de borrar? ¿Qué? He visto por la tele que las manchas de las paredes se limpian fácilmente con una goma de borrar y quiero probar. ¡Dejadme en paz de una vez! ¡Maruko! ¿Qué pasa aquí? Seguro que es el hechizo de la goma de borrar. ¿Un hechizo? Se supone que si escribes un deseo en una goma de borrar y la gastas sin que nadie más la toque, el deseo se hará realidad. Vaya, un deseo. Ha pintarrajeado y destrozado la página de la revista en la que lo explican. ¡Es un desastre! Oh, Siempre utiliza todas mis cosas sin pedir permiso, como mis pinturas. Mañana tengo que llevarlas al colegio, pero están demasiado gastadas. ¿Puedo comprarme unas nuevas? ¿qué se le va a hacer, hija? Compra las pinturas. Maruko tiene un deseo. Hola, Sakiko. Ah, Tamae, hola. ¿Qué tal estás? Espero que te cures pronto. Gracias, pero no estoy tan mal, solo es un resfriado. No sabes lo preocupada que está por ti, Maruko. Yo creo que solo le preocupa el deseo tanto que habrá pedido a su goma de borrar. Eso no es cierto. El deseo que ha pedido a la goma es que te recuperes pronto. ¡Uy! Aquí estarás segura. Bien pensado, ¿no? Está más segura conmigo. Oye, Maruko. ¿Qué pasa? No me des esos sustos, abuelo. Puedes hablar conmigo. ¿Pero qué te pasa? Si tienes un deseo, ¿por qué no confías en mí? ¿Por qué no me lo dices a mí? ¿Crees que esa pequeña goma de borrar es mejor que yo y que puede ayudarte a conseguir tu deseo? No puedes competir con la magia. Se trata de un hechizo. Yo puedo hacer que tus sueños se hagan realidad, Maruko. Lo siento, pero tú no puedes hacer nada. ¡Tú no puedes! ¡Tú no puedes! ¡Yo no puedo! Oye, no toques jamás esta goma, ¿entendido? El deseo que he pedido es muy importante. ¿Entendido? Ya he terminado. ¿Pero no vas a comer más? Pues no. ¿Qué te pasa? Se te ve pachucho. Eso no importa. Todo da igual, valgo menos que una goma de borrar. Soy un despojo. Por favor. Maruko, ¿has vuelto a decirle alguna cosa rara al abuelo? No he dicho nada. Sakiko, tú también estás muy callada. No, ¿qué va? Oh, pobrecita, todavía sigue resfriada. Ojalá mi deseo se haga realidad. Maruko, mamá ha dicho que vayas a bañarte. Toma. Te dejo que la leas. ¿Ya la has terminado? No, aún no, pero dejo que la leas tú primero. ¿En serio? ¡Guay! Sakiko, he preparado té. ¿Te apetece un poco? ¿Qué tal va esa tos, cielo? Bien, me encuentro mucho mejor. Ya no me duele la garganta. ¿Qué? ¿Ya te has curado? Todavía no me he curado del todo, pero estoy mejor. ¿De verdad? ¡Qué bien! ¡Hurra! No es para tanto. ¡Claro que sí! Vaya, gracias, Maruko. Maruko, te llaman por teléfono. Siento llamarte tan tarde, pero no me lo quito de la cabeza. ¿El qué? ¿Qué pasa? Es por lo del hechizo de tu goma de borrar. ¿Qué ocurre? Maruko, en la goma de borrar escribiste el deseo de que tu hermana se curara de su catarro, ¿verdad? Eso fue lo que le dije a tu hermana. ¿Qué? Yo no pedí ese deseo. Pero si parecía que estabas muy preocupada por tu hermana. Eso es diferente.
No pediste eso, me lo temía, pues fue eso lo que le dije a Sakiko. ¿Qué? ¿Qué quería Tamae, hermanita? Pues nada, en realidad. Por cierto, puedes usar estas pinturas, son nuevas, he ido a comprarlas hoy mismo. Muchas gracias. Nunca la había visto sonreír así. Estoy metida en un buen lío. Maruko. ¿Sí? ¿Quieres algo de beber? Lo traigo yo. No hace falta, gracias. No te preocupes, tú espérame aquí. ¿Qué voy a hacer? Tiemblo de pensar en lo que me hará cuando descubra que mi deseo no era el que ella creía después de haberme tratado tan bien. ¡Ya lo tengo! Cambiaré mi deseo y asunto solucionado. Oye, ¿qué prefieres, leche o zumo? Lo sé todo, no es necesario que me lo ocultes. ¿Eh? Deseo ir al centro comercial. No es lo que tú crees. ¿El centro comercial? ¡Ay, lo siento mucho! Si lo que querías era ir al centro comercial, deberías habérmelo pedido a mí en lugar de a una goma de borrar. Es que el abuelo dijo que no nos llevaría al centro comercial hasta que se te hubiera pasado el resfriado. Por eso te preocupaba mi resfriado. Había algo que no me cuadraba. ¿Es que nunca vas a cambiar? Vaya, estoy muy decepcionada, Maruko. Solo pensabas en ti misma. Lo siento. Abuelo, como castigo no podrás llevarla al centro comercial hasta dentro de un tiempo. ¡Por egoísta! Por favor, te lo ruego, llévame al centro comercial, por favor, abuelo. Yo no puedo hacer nada. Al final, después de tantos esfuerzos, fue el hechizo de la goma de borrar lo que impidió que el deseo de Maruko se hiciera realidad.